jilat kullakanaka, kunjakisa, wasitatwa jut'arxaraki jiwasaraka, ukankipkaraki ñuqanchis wakichäwinakaxa TV Perú ukampirusa Nacional aruskipaña uta tuqinakata, kullaka Zaira Choque, kunjakisa. Jilata Walter, imaynalla, imaynalla, tura ñañaykuna, Nacional Rimana Wasita TV Perú chawpintakamapas kaypiñan kashanchis, willakuykunata mast'arinapaq sapa tutamantampi jina 8 p'unchaw diciembre killapi. Inmaculada Concepción mamitata jinantin llaqtakunapi p'unchayachinku, panay. Ajinapunitaq aswantaraq kampas qayna p'unchaw qunqayllamanta nuqa samashaqtiy turay, huk suyumallixwan puñuni, hukta, huk suyumallixwanñataq rikch'arini, imaraqmi turay chay kunankarin política kamachikuykunapi. Uka yatiyäwinakas utjarakiw jilat kullakanaka, kamachi lup'iña utanxa, kipka Pedro Castillo nayra mallkuruxa jaqsupxi, ukatxa jichhaxa Dina Boluarte juparuwa machaqa Perú suyu p'iqinchirjamaxa utjatayapxaraki jilat kullakanaka. Llakinakaw utji aka urunakanxa, ukatxa juk'ampi kunanaksa supach amuyt'aysipkakiñäni, nayraqataruxa sarantasipkakiñäni, kullaka. Ajinapunitaq chayqa tura ñañaykuna kallpachakuspallapuniya, nuqanchispas kunanmanta ñawpaqqa allinta jamut'arisunchis, llaqtumallixninchiskunatapas allinta aqllaykusunchis, ichapas kunanmantaya yuyaypachikusunchis, piraykutaq aqllarinanchis, pimantaq aqllayninchista churakinanchis, amaña kay jina sasachaykuna kananpaq, nuqanchispas ichapas ña huk kawsaymanña ripusunchis. Ichaqa jamuq wawakuna, qhipa wiñaykuna imapin qhipanqaku, paykunapun jamut'ananchis urachi. Ukanak supach amuyt'apxañäni jutiri maranakatakixa, sumpacha janicha Perú markasana p'iqinchirinaka utjañapatak jilat kullakanaka, juk'ampi ch'ullqinchata p'iqinchirinaka utjañapatakixa, nayraqataruxa irptasipkakiñäni Perú markasaru, Perú suyusaruxa, taqinimpisa kunanaksa wali yatiqt'apxañäni, khitinakasa kunsa yaticht'asipxixa, jupanakatsa katuqt'apxañäni, kunanaksa yatiqt'apxañäni, ch'ullqinchasipxañäni yatiwinakampi, ukampixa sarantaskañäniw, kullaka. Usqhayllamataq jilata willakuykunata riqsichimusaykichis. Kusisqan kashanki panachay, Pukachamanta jamurqusqampis, ari, llaqtamasinkuna, Pucamanta. Wayrurumanta. Wayrurumanta, wayrurumanta. Wayqichanchis Rubén apaykachimun, riki, kay phuyuta apaykachimun. Ari, turachay, paykunapaq. Ukampi qallantapxañäni, jank'aki sarantapxañäni jiwasaraka wakichäwina p'iqinchäwinakapampi. Kamachi lup'iña utanxa Pedro Castillo Perú suyu mallkuruwa jaqsupxaraki. Jichhaxa Dina Boluarte jupawa Perú suyu machaqa p'iqinchirjamaxa utjataraki. Pedro Castillo jupasti Diroes chiqanwa jaqhatasiraki. Yatiyäwinakampi qallantapxañäni, munat jilat kullakanaka, masuruxa kunanakasa utjawatayna, kunjamapunisa ampi akanakaxa qalltawatayna, ukanaka yatxatapxañäni. Nayrxa Pedro Castillo nayra mallkusti kamachi lup'iña utaxa jist'antataxpana sasinwa sarakïna. Ukapachatpacha kunanakasa utjawatayna yatxatapxañäni. Tomamos la decisión de Amtapxaraktu, gobierno mä qawqha pachanakatak utjañap, ukhamat kankañanak, uka kikparak democracia ukas wasithamp utjañapataki. Ukhama mä qawqha pachanakakiw utjarakïna kamach lurañ uta taypina moción de vacancia uka tuqit aruskipapxañapataki, ukat jichha Pedro Castillo nayra mallku, jupasti akham arunakampiwa akiri kamach lurañ uta taypisti jist'antarakïna. Disolver. Congreso de la República ukasti mä qawqha pachanakatak jist'antatäxarakiniw, ukhamat mä gobierno de emergencia uk utjañapataki, ukatst ukatakisti k'atakiw chhijllawirux jawsayatarakiñapax machaq kamach luririnakataki. Ukatsti k'atakiwa jupan ministronakapasti irnaqäwinakapatxa jitiqxarakïna, qullqinak tuqi ministro Kurt Burneo, Relaciones Exteriores César Landa, ukatsti ukham kikparakiwa kawkïri ministronakati mallkump kuska askipach irnaqapkäna jupanakasti jitiqapxarakïna, irnaqañ tuq ministro Alejandro Salas, Justicia ministro Félix Chero, uka kikparaki Mincetur uka taypitxa Roberto Sánchez. Ukatsti nayra mallku, kunanak tuqit arskäna, uka instituciones uka taypinakatsti amtäwisti jitaqayapxarakiwa. Tribunal Constitucional uka taypitsti Twitter uka taypiru qillqantapxarakïnwa, nanakasti golpe de Estado uka jitaqayapxarakta sasina Pedro Castillo Terrones ukan luratapaxa. Kunjamati tayka kamachirusti janiwa yäqkarakispati. Ukhamkikparakiwa, Junta Nacional de Justicia uka taypitsti mallkun amtäwipasti jan katuqapkarakïnti. El Pleno de la Junta Nacional de Justicia. Nanakasti, akiri Pleno, Junta Nacional de Justicia del Perú uka taypitsti jitaqayapxarakta golpe de Estado uka luratapax Pedro Castillo Terrones jupa jaqitxa. Ukhamkikparaki, Poder Judicial ukats Fiscal de la Nación uka taypin p'iqtirinakasti arsunipxarakiwa. Seguimos trabajando en el Poder Judicial. Inampiw irnaqt'äwinakampi Poder Judicial taypitpachti chikt'asipkarakta. Ukhamkikparaki aka utatpach sapachakiraki irnaqaskaraki. Ukhamas janiw munaskarakiti, ukhamas janiw wakt'atäkarakiti tayka kamachi aynacht'ayañ munäwinakampi. El Ministerio Público, como Ministerio Público taypitpachti tayka kamachirjamaw irnaqaskañapa. Phuqaskarakiw jucha arktäwinakampi, ukatsti kunjamaruti wakiskaraki, ukhamaruwa phuqaskarakini. Ukatsti Congreso uka taypitxa, Oficialía Mayor uka taypitsti nayrt'apxarakïnwa chika uru 30 k'atampiru aruskipañataki, ukasti jayp'utakiwa amtataskarakïna. Ukhamatxa, moción de vacancia uka tuqit aruskipañataki, akasuy mallkur jaqsuñataki. Kamach luruñ uta taypinsti chhijllawitsti, mallkurusti jaqsupxarakïnwa incapacidad moral permanente uka tuqitxa. Ukatsti ukañkamasti, Palacio de Gobierno uka chiqana, Pedro Castillo, wila masipampi, ukakikparaki nayra gabinete p'iqtirimpi, Aníbal Torres, jupanakasti uka irnaqañ utatxa mistsupxarakïnwa autonakatxa. Mä qawqha k'atanak saraq qhipana Pedro Castillo mallkurusti Garcilaso uthaki, 14 saraqañawjanwa katuntapxarakïna centro de Lima uka chiqana. Ukhama policianakawa autox sayt'ayapxarakïna, kunapachati mallkux sarkäna ukapachana, ukatsti Prefectura de Lima uka chiqaruw apapxarakïna, Avenida España uka chiqawjaru, ukatsti qhipa tuqirusti Fiscalía uka taypitsti ukawjaru puripxarakïnwa, juk'ampi uñakipañataki, aski ch'amampi sayt'asitapatxa. Dina Boluarte jupawa Perú suyu machaqa mallkjamaxa utjataraki. Kunsa arsurïna, yatxatapxañäni. Juro por Dios, por la patria y por todos los peruanos. Tatit amtasna, aka markatsti amuyt'asna, ukhamkikparaki Perú suyu markachirinaka uñanuqasna. P'iqt'irjamasti aka markan phuqarakiya, ukhamas tayka kamachimpi amuyt'kasina. Anchhit pachat 26 urunakkama, julio phaxsita 2026 marakama. Ukhamatwa Dina Boluarte, nayraqat warmi, aka Perú suyu mallkjamasti utjatxaraki, jupasti iyawsxarakïnwa kimsa pachanaka saraq qhipana, kunapachati kamachi luruñ uta taypitxa Pedro Castilloru jaqskäna ukapachatxa. Como todos conocemos. Taqpachaniw yatipxaraktan, p'iqinchäwirusti ch'akuntawimpi wakt'añjama munkäna. Akhamasti jank'akiwxarakïn Pedro Castillo jaqita. Kamach lup'iwi taypitsti uñanuqapxarakïnwa tayka kamachirjama. Ukat kunatiy wakkäna ukhamaru phuqkarakta. Mä nayraqatan políticjama, aka marka markachirjama, ukhamas Perú suyu warmjama. Tayka kamachirjamaw Perú suyu p'iqt'irjamasti utjatkarakta. Ukhamas chuymanchasiskarakta kunanakati jutkarakini ukanakampi wakt'kañataki. Kamach luririnak taypina, jilïr Fuerzas Armadas p'iqt'irinak taypina, Fiscal de la Nación, Poder Judicial, ukakikparaki yaqha instituciones públicas, uka chiqat p'iqt'irinak taypinsti, aka suyu mallkusti, polític taypina, jan walt'äwinakat sayt'apxañäni sas mayt'araki. Mä nayraqatan taqpachaniruw jawst'ayaraktha ch'ullaru tukusna sartañataki. Política tuqit kunjamatiw utjkarak ukat ukanakampi acht'apxañäni. Ukhamat maychasisna sartañampi. Taqpachaniw ukhamampisti phuqapxarakiñapa. Ukat janiw maykaraksnat, ukatsti janiw uskaraksnati. P'iqinchäwisti jani uñch'ukitäpxanti sasina. Kunjamati wakiskaraki ukampisti phuqaskapuniñapaya. Ukatsti qhanañcharakiwa, nayraqat irnaqäwipansti sartarakiniwa corrupción uka sayt'ayañataki. Ukatakisti Fiscalía ukakikparaki Procuraduría jupanakaruwa yanapäwisti mayt'araki. Lo que solicito. Mä nayraqatan mayt'arakiyaw juch arkäwi taypitpachti yanapt'asipxañapa ukhamkikparaki Procuraduría taypiru. Ukhamat kunjamati jan khusanakas utjkarakïna uka chiqansti jan khusampi. wakt'askañapataki. Aka p'iqinchäwi taypina sartatakipana. Ukhamkikparaki yatxatäwinakampi juchanchäwinakampisti jank'achasiñapa. Machaq mallkusti soberanía nacional ukast ch'amanchaw sarakiwa, ukakikparaki sapa instituciones jupan irnaqäwinakapasti yäqatäniw sarakiwa, ukatsti Constitución Política ukakikparaki Perú suyu kamachinakasti phuqayataskaniw sarakiwa, ukat yaqhäxatsti Fuerzas Armadas ukakikparaki Policía Nacional del Perú jupan irnaqäwinakaparusti jallallt'arakiwa, ukatsti sarakiwa kawkïr jaqinakati jisk'achataki, ukat saqsutaki, jupanakarusti yanapt'atarakiniw sasina. Dina Boluarte Zegarra, Perú suyu machaqa mallkusti, kunanaksa yatiqt'awatayna, kawkïrakansa irnaqawatayna, khitipunisa uñt'apxañäni. 59 marani, Dina Boluarte Zegarra jupasti warminakatxa nayraqata Perú suyu mallkjamawa utjatxaraki. Jupasti Chalhuanca markatxarakiwa Apurímac sullka suyutxa, 31 uru mayu phaxsina, 1962 maranwa yurirakitayna, ukatsti 14 jilanakatsti jupax sullkayrirakiwa, ukhama Lima markarusti tawaqäkana uka pachanwa jutarakitayna, ukatsti derecho uka tuqitwa yatxatarakitayna, jan ukatsti nayraqatasti sullka suyupana yatichirjamawa mä yatiqañ utana yaticharakitayna. Ukatsti sarnaqawip laphinsti sarakiwa, jupasti maestría uka tuqitsti yatxatarakitaynawa Derecho Notarial y Registral uka tuqitxa, khaysa Universidad San Martín de Porres uka jach'a yatiqañ utana, ukatsti diplomados ukanakas lurarakitaynawa Derecho Administrativo y Gestión Pública uka tuqitxa, Derecho Constitucional Procesal, Derechos Humanos, ukakikparaki conciliadora judicial uka tuqitsa. Jupasti RENIEC uka taypinsa irnaqarakïnwa asesora legal uka taypina, ukakikparaki oficina registral uka taypinsa p'iqt'irjama, 2015 maratpacha, ukatsti uka irnaqäwisti jaytxarakïnwa, kunapachati mallkuna arkiripjam mantxäna uka pachana, ukatsti Pedro Castillo Terrones, nayra jaqsut mallkuna irnaqäwipansti ministra de Desarrollo e Inclusión Social uka p'iqt'irjamasa irnaqarakïnwa kimsa gabinetes uka taypina. 2018 maransti Surquillo marka p'iqt'iritakisti wakichasirakïnwa Perú Libertario uka taypitxa, ukakikparaki 2020 maransti kamach luririñatakisti wakichasirakïnwa, jan ukatsti janiwa mä escaño ukarusa purkarakïnti jaquwinakampixa. Ukatsti kunapachati inclusión uka taypin irnaqkän uka pachansti Boluarte jupasti askiwa ch'amt'arakïna taqini mayacht'asipxañan sasina, khitinakati jisk'achatapki jupanakasti jan utjpanti sarakïnwa, ukatsti walja kutiwa jupasti ch'amt'arakïna manq'a jan pist'añataki, ukhamat jupasti askiwa sartarakïna kawkïr jaqinakati jan askin sarnaqapkäna jupanakar yanapt'añatakixa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni. Asamblea Nacional de Gobiernos Regionales sullka suyunakata p'iqinchäwipa tuqiwjitatxa Dina Boluarte Zegarra jupawa. Utjatixa Perú suyusanxa machaqa mallkjamaxa, ukatsa juparakiwa nayrïri warmixa Perú suyu p'iqinchirjamaxa, ukaxa askipuniwa. Jichhaxa kunanakasa chiqaparuw irnaqataxpachani, uka kipkarakiwa Estado de Derecho, uka kipka democracia sata ukampisa, jichhaxa wasitat kutjtayataxpachaniwa sasinwa saripxaraki. Kamachi lup'iña utanwa kipka machaqa mallkuxa utjatayatarakïna, ukat qhipwa Twitter uka tuqiruwa qillqant'aripxarakïna. Ukchillkamaxa OEA, secretario general uka tuqitxa, jupaxa Dina Boluarte jupawa Perú suyunxa machaqa mallkjamaxa utjatixa sasinwa sarakïna. Ukchillkamaxa Abya Yala, yaqha suyunakatxa arsuripxarakiwa, kamsanipxisa yatxatapxañäni. Dina Boluarte Perú suyutsti jilïri p'iqt'irjam utjkäna ukatsti OEA taypita yanapanipxänwa. Uka qututpacha secretariopa Luis Almagro uñtaskarakïnwa democraciarjama yanapasiñapa, ukhamat aka Perú suyunsti sartasiskakiñapa. OEA taypit mathapipxarakitayna Almagro amuyt'känwa Pedro Castillo nayra mallku llawt'añampi chikt'kipana. Ukhamanakampi wakt'askipan jawsayapxarakïn aruskipawinaka utjañapataki. El Perú demostró hoy un encomiable apego a la Constitución. Perú suyux jichhürux uñjayarakstu kunjämas Constitución ukar phuqhayañax munapx ukanak. Perú suyunsti aruskipañapäpxarakiw. Ukats amtäwinakar puriñas wakisirakiw. Ukats Estado ukar uñtañaw munasirakix. México jiliri p'iqt'iripa Andrés López Obrador arxatkänwa. Uñtaskarakïn política taypit qutunakampi ukhamas qullqi ninakampi. Castillo acht'ayäwimpi wakt'apxipana. Twitter taypit yatiyaskarakïn amuyt'askarakïnwa jaqinakan markachirinakan kankañanakapa yäqasiñapataki. Ukhamkikparaki aka markan democraciarjam taqi kunasa uñjasiñapa. Aka Perú suyun kunjämati utjkarakïn Cumbre de la Alianza del Pacífico acht'atäkarakispawa. Uñtaskarakitayn 14 urunakataki 7 phaxsitaki Lima markana apaskañapa. Arxataniskarakïn Marcelo Ebrard, México cancillerapa. Chile markata, Argentina chiqata ukhamas Ecuador markawjitata. Uñtapxarakïnwa taqi kunasa democraciarjama uñjasiñapa. Ukhamkikparaki p'iqinchäwin kankañanakapas yäqasiñapa. Pedro Castillo nayra mallku acht'ayäwinakampi wakt'kipana. Yaqha tuqit Estados Unidos taypitpach khithapa Ned Price qhanañcht'ankänwa. Yaqha tuqit Estados Unidos chiqatpach khithapa Ned Price qhanañcht'ankänwa. Yaqha tuqit Estados Unidos chiqatpach khithapa Ned Price qhanañcht'ankänwa. Kunjämati aka markansti utjkarakitayna ukanakatsa uñtanipxarakitayna. Yatiqawinakampi sarantasipkakiñäni. Fiscalía de la Nación jiliri jucha arktaña uta tuqinisti Patricia Benavides jupawa p'iqt'araki. Mallku utaruwa sarawata ministronakana p'iqiña uta chiqarusa sarawatarakiwa, ukakipkarakiwa, walja ministerio tuqinakarus sarawatawa. Pedro Castillo nayra mallkuta yatxatañataki yänaka jakiñatakixa sasinwa saripxaraki. Fiscalía jucha arktaña uta tuqitsti kipka mä qhawqha equipos de cómputo ukakipkaraki laphi qillqatanakasa k'ilutaw jaqhatasxaraki. Elmer Ríos, fiscal adjunto supremo, jupawa aka lurawinakanxa thaqha kipawinakanxa p'iqt'araki sasinsa qhanañcht'anipxarakiwa. Akiriwa mayniru yatiyäwixa munat jilat kullakanaka. Pedro Castillo Perú suyu mallkusti kamachi lup'iña utaxa jist'antatäxpana sasinwa sarakïna. Ukatwa ampi rebelión juchatwa juparuxa katuntapxarakitayna. Qhan qhananxa 145 pacharuwa katuntapxarakitayna. Policía pallapallanakaxa q'axchaña armanakapwa apsusipxataynaxa jan qhispiwi utjañapatakixa. Ukchiñkamaxa fiscal de la Nación jiliri jucha arktiristi prefectura uka chiqaruw sarawarakitayna yatxatirixa. Castillo Terrones juparuxa Rímac, Los Cibeles, cuartel policial chiqaruwa apatäxarakïna. Ukansti mä helicópterxatawa Diroes chiqaruwa Ate sullka markarux apxapxarakïna. Ukanwa jichhaxa katuntatawa jaqhatasiraki. Política tuqina jan askinaka utjawitsti Instituto Nacional de Radio y Televisión del Perú uka tuqitpachxa, q'alpacha Perú suyu markachirinakaruwa kunjamaruti yatiyäwinakaxa purt'ayatañapaxa, ukhamaruwa purt'ayataski gobernabilidad aski p'iqinchäwi, ukakipkaraki democracia sata utjañapatakixa, sasinwa yatiyanipxaraki. IRTP uka tuqitpachxa, walja plataforma sata uka tuqinakatwa qhan qhanwa kunanakasa chiqaparuw yatiyataskixa, q'alpacha Perú suyu markachirinakaruwa, sasinsa qhanañcht'asinipxarakiwa. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni jilat kullakanaka, alwa chiqaruw ampi masuruxa, kipka Comisión de Fiscalización kamachi lup'irinaka thayanwa ampi kipka Salatiel Marrufo, jupaxa nayraxa kipka Ministerio de Vivienda tuqinwa yanapt'asirakïna. Jupawa ukanxa kunanaksa yatiyarakïna. Kunatpunsa yatiyatayna, kunanaksa jupaxa yatitayna, akankiwa uka yatiyäwixa. Salatiel Marrufo nayra asesorasti yatiyasinkarakïn chillasiwinakaw utjaraksapana. Pedro Castillo nayra jiliri p'iqt'irsa uñtkäna. Fiscalización comisión nayra qatana kamach lup'iwi taypina. Yatiykarakïn 450000 qullqinaka churatäkasapana. Uka qullqinakast Heiner Alvarado jaqiruw churasirakïnx, khaysa Palacio de Gobierno uka chiqana, llätunka kutinakaw churasïnx, sapa Consejo de Ministros mathapiw tukuskän ukapachana, jilpachast phaxsi tukusiwin, jan ukax phaxsi qalltan, taqpach qullqist 450000 soles qullqiw churasirakïnx. Ukhamas yatiyaskarakïn p'iqt'irin kullakanakapampi jilatanakapampi 60000ni qullqinaka churapxasapana. Uka kikparak mayt'äwinakanst katuqapxaraktu, mallkun wilamasipar katuqañataki, Gloria Castillo Terrones jupa warmiru, kunjamati juparust qullqix churasirakïnwa, 60000 soles qullqiw churasirakïnx jupataki, uka kikparak jilanakapataki. Marrufo jakañapatakisti garantía mayt'askarakïna Castro Castro mutuñ utana jakxataskipana. Prisión preventivampi jan khusa uñjaskarakisfati. Nan jakañajast sintixan askinkarakïwa, ukat aski chuymampi jumarux mayt'asiraksnax, garantías ukanak nan sarnaqäwiyatakix. Marrufo anchitkama prisión preventivampi jakxataskasin 30 phaxsinakwa. Mutuñ utankañapakarakitayna asesores en la sombra tuqita. Arequipa markaru purt'apxañäni. Akiri markarxa markachirinakasti unxtawirwa jaqhatasipxarakïna. Dina Boluarte, machaqa Perú suyu mallkuxa jithiqxañapawa, janiwa nanakaxa munapkti, sasinwa sapxarakïna. Uka kipkarakiwa akiri markachirinakaxa kamachi lup'iña utaxa jist'antatäxpana, sasinsa mayt'apxarakïnawa. Ukchillkamaxa María Acuero, Perú Libre kamachi lup'iristi jan aski jaqiw, sasinsa sapxarakïnawa. Plaza Mayor uka chiqawjitanwa markachirinakaxa mathapt'asipxarakïna. Kunayman qillqatanakas apt'asitaw ukaruxa purt'apxarakïna. Perú suyusa wiphalas apt'asitasa purintapxarakïnawa. Akiriwa mayniri yatiyäwi munat jilat kullakanaka, Contraloría General de la República uka tuqitpachxa ampi. Mimaraxa 24000, waranqans waranqapa ña ukhama solesa qullqiwa inakisa wiltata sapänaxa ukhamjamawa sasinwa yatiyaripxaraki. Ukhamapuniti kunjamapunisa yatxatapxañäni. Maymarast Perú suyunst corrupción ukampist qullqist willtasirakïnwa 24000 waranqan waranqap soles qullqi. Ukast 13% ukharakispaw taqpach qullqit, ukax sañ munarakiw 100 solesatst 13 solesas aka Perú suyut chhaqtkaspax ukanak. Contralor General arxataskarakïnwa ukham yatiyäwinakampisti chikt'askarakïnwa kunjamati aka markana jan askinakasti chhaqtañapatakiwa uñanuqaskarakitayna. Jan aski apnaqäwinakampi jan khusa sarnaqäwinakampi. Aka 2021 marana utjkipana uñanuqatäkarakitaynwa. Jichha kutipuniw nayrsti chikt'apkarakitayn irnaqaña utanakana. Ukhamat khusa apnaqäwinakasti sartkañapataki ukhamas qullqinak tuqitsa yatiyaskañapataki. Akanakampist markachirinakast uñt'apxarakispaw kawkïri entidadesat ukanak taypit corrupción ukampix lunthatasipkix ukanak, sector privado uka taypits jupanakast uñt'apxarakispaw. Observatorio Plataforma taypirusti inakiw mantaskarakitayna aka markana. Uka taypit yatiyaskarakitayn jan aski apnaqäwinakata corrupción tuqita aka markana. Qhanañcht'apxarakïn llätunka irnaqañ utanakawa tunka utanakata jan aski apnaqäwinakampi wakt'apxarakispa. Ukats amtañarakiw, ña 16000 ukha ch'atantäwinakaw Contraloría uka taypirux maranx purinirakix, ukatx ukanakaw ñak'ipasipkaraktx, janiw pachanakax utjkarakitix. Jumanakatï Contraloría páginaparusti mantañ munapxarakisma. www.observatorioanticorrupcion.contraloria.gob.pe uka taypitpach yatxatapxarakisma. Aka amuyt'anakampi chikt'askarakitayn aka plataformasti uñanuqatäkarakiwa. Jan aski apnaqäwinakat aka markansti yatiyaskañapa. Ukhamat jan askinakasti qhipartkañapataki. Khusa sarnaqäwinakasti ch'amañchasiskakiñapataki. Arequipa markaru wasitata kutt'apxañäni, cadena perpetua. Wiñayataki, mutuña utaruxa jist'antatäpäna Alfredo Tuni Cahuana, jupaxa sasinwa amtapxaraki. Aka jaqisti 28 maraniwa. Aka jaqixa mä sullkaruwa wajlliwarakitayna, ukampirusa pornografía infantil, jall ukarakwa katurakitayna, isk'ay millanakaru, isk'ay uqallanakaru, q'axunakarusa, kipka medios tecnológicos sat ukanakat jawsaskakitaynaw. Ukatwa jichhaxa kipka Camaná, Cerro Colorado, Juzgado Penal Colegiado uka tuqitpachxa primera instancia sata nayraqatanwampi t'aqarakitayna. Ukchinkamaxa wajlliwitsti Cerro Colorado sullka markawjitana, 2019 maranwa. Aka jan askix uthawatayna. Uka pachansti, aka sullkaxa 12 maranïnawa, sasinwa qhanañchanipxarakïna. Arequipa sullka suyunkasipkakiñäni, munat jilat kullakanaka. Caravelí chiqawjitanxa, yapu yapuchirinakasti sinti llakitaw jaqhatasipxaraki, kunjamati umaxa pist'xakiw sasinwa sapxaraki. Ukatwa palta, uva, olivo, ukampirusa frejol achunakaxa janikiw wakjusxa achuqxapxaspati sasinwa sapxaraki, kunjamapunisa yatxatapxañäni. Uman utjkipan Arequipa markansti walja markachirinakaw qhipartatasti jaqhatasipxarakitayna. Niyakiw kachiqan 8000 yapuchirinakasa. Caravelí markawjitansti qhipartapxarakispa. Ukat uka provinciasti p'iqinchäwi taypitpacha jank'a uñjasiñapataki uñtaskarakitayna. Caravelí uka chiqansti markachirinakast aski llakitaw jaqhatasipxarakix, kimsa maranakast juk'a umakiw uka chiqan utjarakix, kimsa maranakast palta, uka kikparaki olivos, uka yapunakapast aski wañsutaw uñjasirakix, ukham janiw umax utjkit uka chiqan yapunakar puriyañatakix. Uman utjkipan paltalinakasti wañsutaw jaqhataskarakitayna. Uvanakas, olivonakas, ukham kikparaki frejol phawatanakampi. Ukham kikparaki yaqhip markawjitanakana suni chiqanakana uywanakasa jiwarata jaqhataskarakispa. Nanakast nayra pachanakat yatxatapxaraktx. Kimsa maranakaw akhamax wañsxarakix, ukat nanakax askipachas irnaqapxaraktx emergencia ukar uchasxañapataki. Ukhamat yapu luririnak, uywanakamp sarnaqirinakas, aka Caravelí uka chiqat, aka suyut gobierno uka taypit yanapawinakas katuqapxañapataki. Ukhamat akham wañapachan khuspach yanapt'atäpxañapataki. Emergenciar uñtapkarakïn ukat p'iqinchäwi taypitsti amuyt'asipkarakitayna 117 markanakaw Puno sullka suyuna. Kunanakati wayt'asipkarakitayna ukanakatsti uñanuqaskarakispa. Ukham kikparaki 14 chiqanakata Arequipa markana jallu jan utjkipana. Aka markata wat'añawjitana. Tercera Feria Ruta Alternativa sata qhatusti, jilat kullakanaka, taqpacha markachirinakatakiwa Lima marka chiqawjitana, Santiago de Surco uka chiqawjitankaniwa, 8 urunaka saraqkipanakiri pasita 11 urkamawampi. Wali suma qhatuw aka chiqawjitanxa utjarakini. Cafenaka, chocolatenaka, uka kipkaraki cítricos, uka musq'a achunakas utjarakiniw. Walja sullka suyujitanakatwa purint'ayanipxarakini. Puno, Cusco, Huánuco, Junín, Pasco, Loreto, Ucayali, uka kipkaraki San Martín sullka suyu chiqawjitanakatwa purint'ayanipxarakini. Ukhamatwa ampi, jilat kullakanaka, Comisión Nacional para el Desarrollo y Vida sin Drogas, jupanakaw akhama suma achunaka achuqt'ayañataki, akhama irnaqawinaka utjañapatakixa, ukampirusa qullqi jalaqawi utjañapatakixa ampi irnaqasipkaraki, ch'amanchasipkaraki. Munat jilat kullakanaka, ukawa yatiyäwinakaxa jiwasaraka wakichäwi tuqiwjitata, jichhakucha sayna choque ukampirusa nuqanchis wakichäwi katuqapxañäni.